Пулла шыв, кайӑка сывлӑш, чӗрчуна вӑрман, хир е ту кирлӗ. Ҫынна вара тӑван ҫӗршыв. Ҫут ҫанталӑка сыхласси ҫуралнӑ тӑрӑха сыхланипе танах. Ҫакна республикӑри «Тӑван ҫӗршыв мӗнрен пуҫланать» экологипе патриот проектӗнче хутшӑнакансем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Унта ӑмӑртура палӑрнисене чысларӗҫ. Конкурсра тупӑшма кӑмӑл тунӑ ҫамрӑксем пурнӑҫри ҫивӗч ыйтусене мала кӑларса проект ҫырнӑ. Вӗсене татса парас тесен мӗн тумалла? Хӗрсемпе каччӑсем ҫак ыйтӑвӑн хуравне те тупнӑ, сӗнӳсем панӑ. Чӑваш Енри ачасен полици академийӗн итлекенӗ Мария Соколова та хӑйне пӑшӑрхантаракан тема суйласа илнӗ. 21-мӗш ӗмӗрте ҫамрӑксем туртмалли хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ, хӑйсен сывлӑхне пӗтереҫҫӗ, малашлӑх ҫинчен шутламаҫҫӗ. Ҫакӑ мана питӗ шутлаттарать. Ҫавӑнпа эпӗ конкурса хутшӑнма ҫак темӑна суйларӑм, опрос турӑм. Туртмалли хатӗрсен сиенлӗхӗн процентне пӗлме опыт ирттертӗм. Пӗтӗмлетсе сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма сӗнетӗп. Тӑван ҫӗршыв мӗнрен пуҫланать экологипе патриот проектӗнче Раҫҫейри ултӑ регионра пурӑнакансем хутшӑннӑ. Палӑртмалла, вӗсем пурте 13-рен пуҫласа 15 ҫулти яш-кӗрӗм. Проектӑн усӑлӑхӗ те пур. Ҫамрӑксем валли ҫут ҫанталӑк темипе ҫыхӑннӑ теорипе практика ӗҫӗсем йӗркеленӗ. Вӗсемпе экологи субботникӗсем ирттернӗ. Уйрӑм сыхлакан ҫут ҫанталӑк территорийӗсене, каҫсене тирпейлекен комплекссене ҫитсе килнӗ. Ачасем проектсене шӑпах ҫак ӗҫ-пуҫпа ҫыхӑнтарнӑ. Тӳресем ҫамрӑксен ӑсталӑхне, ӗҫ патне яваплӑн пынине тата хӑйсен темисене тарӑнӑн тишкернине палӑртрӗҫ. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.